Governadór Banku Sentrál Timor-Leste fó sai ba públiku kona-ba fundu mina-rai to'o fim de dezembru tinan 2024 ninia balansu hamutuk biliaun 18.27 no hetan nia retornu hamutuk 1.2. Enkuantu retornu investimentu fundu mina-rai ne'e hamutuk biliaun 10.26 no totál levantamentu ne'ebé hala'o ona hodi finansia despeza Estadu husi tinan 2007 to'o dezembru tinan 2024 ne'e hamutuk biliaun 17.4. Segunda-feira lokraik ne'e, Governadór BNCTL Helder Lopes atualiza ba Prezidente Repúblika sobre fundu mina-rai ne'e. Iha hasoru malu ne'e, sira mós diskute asuntu oinsá mak bele kontinua maksimiza retornu fundu mina-rai ne'ebé iha. Maibé tuir nia, retornu ne'e la'ós finanseiru de'it, maibé oinsá mak bele hetan mós retornu ekonómiku no retornu sosiál. Nune'e, Prezidente BCTL hato'o ba públiku katak, fundu mina-rai to'o iha fim de dezembru tinan 2024 hamutuk biliaun 18.27. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi Prezidente BCTL Helder Lopes. Ha'u atualiza ba Señór Prezidente maka sobre ita-nia fundu mina-rai, tanba Señór Prezidente depois de viajen husi Vietnam, iha hanoin balu ne'ebé ke Señór Prezidente ho empatia ho ha'u-atan, ne'ebé ke iha ne'ebá ohin ami diskute sobre halo nu'usá para ita kontinua maksimiza retornu ba ita-nia fundu mina-rai, maibé iha tempu ne'ebé ke hanesan mós retornu ne'e la'ós retornu finanseiru de'it mak ita hetan, mas halo nu'usá para ita mós hetan retornu finanseiru, retornu ekonómiku, retornu sosiál. Entaun, iha inisiativa balu ne'ebé ke ohin ami ko'alia iha ne'ebá, i hanoin rua ne'ebé ke fundamentál tebetebes ne'ebé ke ami halo diskusaun kle'an maka halo nu'usá para ita bele hahú hanoin ona halo diversifikasaun ba ita-nia portfóliu de investimentu, la'ós haree husi klase ka aset ne'ebé ke ita atu investe, tanba agora daudaun ita investe títulu no asoens, maibé ita mós haree mós oinsá atu investe iha merkadu sira ne'ebé ke diferente. Ka ita bolu dehan diversifikasaun de merkadu. Tanba agora daudaun ita só investe de'it ita-nia fundu ne'e iha ekonomia avansadu sira, ekonomia emerjente sira, ka ita bolu dehan merkadu emerjente sira, ita seidauk konsidera atu halo investimentu tanba ita-nia lei seidauk fó biban. Nune'e aproveita oportunidade ida-ne'e hakarak hato'o ba públiku, hato'o ba povu sobre ita-nia fundu mina-rai. Fundu mina-rai to'o iha fim de dezembru 2024, ninia balansu maka 18.27 bilhões. Iha 2024, ita hetan ninia retornu hamutuk 1.2, maibé enkuantu kumulativu husi retornu investimentu fundu mina-rai ne'e, ne'e hamutuk 10.26 bilhões. Ne'e dezde ita estabelese fundu to'o iha fim de dezembru 2024, ninia kumulativu de retornu investimentu maka 10.26 bilhões. Agora, totál levantamentu ne'ebé ke ita halo ona, hodi finansia ita-nia despezas Estadu, dezde 2006 ou 7, to'o rohan husi 2024 ninian, hamutuk 17.4 bilhões. Ne'e totál levantamentu ne'ebé ke ita dada husi ita-nia fundu hodi finansia ita-nia despezas públikas. Por enkuantu, ida-ne'e mak ita-nia balansu to'o iha rohan 2024 ninian, 18.27 bilhões. Ida-ne'e mak ita-nia situasaun de fundu mina-rai ninian. Por enkuantu, ita espera katak merkadu nafatin favorese mai ita. Atu nune'e ita nafatin hetan retornu ne'ebé ke di'ak, hodi nune'e ita-nia fundu ne'e kontinua eziste, atu finansia ita-nia despeza públika ba longu prazu. Tanba sá maka ha'u hatete dehan espera ke merkadu nafatin favorese mai ita, tanba agora daudaun retornu fundu mina-rai maka fó osan barak liu duké osan husi fa'an mina no gás. Tanba ne'e maka ita-nia estratéjia de investimentu tenke asegura katak ita nafatin hetan retornu ne'ebé ke sufisiente hodi finansia ita-nia despeza anuál kada tinan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.